suy lung aleng mange nang ngai vang hia ching kwal karon chang in vang kwan bia thu di rangam si lo che hiane hun le ni liam zele nang ngai reng hia engan nang ther lo ton che suy lung kile sual turan mo lai khum zalin ka don trin che sak ruang moi na le nin kha don ve trin che mo ke riang va